Nyavhumbya wa Dagaila Cultural Village ndi tshiimiswa tshi sa ḓiṱoḓeliho malamba tsho redzhisiṱariwaho nga 2008, tshine tshiimiswa hetsho tshi na zwithu zwiraru zwine tsha ita kha vhana vha vhasidzana fhedzi. Tsha u thoma ndi u vhuyedzedza mikhwa kha vhana vha vhasidzana, tsha vhuvhili ndi u ombedzela u sa ḓi dzhenisa kha zwa vhudzekani, tsha vhuraru ndi u tshina mitshino ya sialala. Nyavhumbya wa dagaila kha nṋe zwi vha zwi khou amba uri muthu khoyu o begwa a tshi begwa hezwi ono aluwa vho mu alusaho ha tshe na ndavha navho kana u vho vhona vha tshi nga a vha ḓivhi tshithu hu ḓivha ene. Zwino kha nṋe ndi tshi vhuya nda ri tshikolo itshi kha tshipfi Nyavhumbya wa Dagaila nda ndi khou itela uri zwi dzule zwi tshi nga ndi khaidzo uri ahwe kha vha ṱhogomele vha songo ri vha na vhathu vho no kho vha alusa vhone vha tamba ngavho vha vha kandekanya kana vha vha nyadza kana vha vha ita zwiḓaela vha vho pfha unga a vha ḓivhi hu ḓivhesa vhone. Nṋe na hetshi tshiimiswa ndi nga tori ndi nṋe muthomi mutumbuli watsho, ndi nṋe we nda tshi thoma bono heḽi ḽo thoma na nṋe. Hu na zwiitisi zwinzhi zwo vhalaho zwine nda vha ndi kho ḓi zwi vhona hanefha shangoni ndi tshi khou tshila. Sa izwi ndo vha ndi mudededzi ndo vha ndi tshi ḓi vha vhona vhana vhe nda vha ndi tshi vha funza uri hafha hu khou shayea u ṱhogomeliwa nga mubebi, hafha hu na ṱhahelelo yo sa ṱhonifha vhahulwane nga mulandu wa uri ha ngo vhudzwa ha zwiḓivhi. Hafha zwiṅwe zwi kho itiswa na nga nzulele ine muthu a bva khayo. Havha vhana kha hetshinoni tshikolo zwine vha gainer tsha u thoma ndi vha funza na mvelele ya havho, ndi vha sumbedza uri ṅwana wa muvenḓa o naka, nda vha funza uri ṅwana wa muvenḓa u na mikhwa u a ṱhonifha, ṅwana wa muvenḓa u a bvelela a funzea a tou vha tshiṅwe tshithu tshine vhathu vha to mu losha matshelo. Vha lune na vhadededzi vho mu funzaho vha vhuya vhanga vha ri arali ri zwiḓivhe zwori hoyu u ḓo vha hetshinoni tshikene ra ro fanela ro mu funza ro to mu beba muṱanani. Zwino problem ndi ya uri vhathu a vha ḓivhi zwori mukene u kho mu funza u khou rali u ḓo vha mini matshelo. Zwino nṋe vhananga ndi vha funza uri a hu na nyimele i sa shanduki, a hu na nzulele i sa shanduki ende nda vha nṋe wa tsumbo ngauri nṋe ndo aluswa nga mme fhedzi, ndo aluswa nga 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 mubebi muthihi, mubebi muthihi hoyo o vha a zwoṱhe kha nṋe tshi ṱoḓa school fees ndi ene ono funa u bva mafhi, ndi tshi pfhi hu khou iwa ṱhiriphini gai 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 ndi ene ono funa u bva mafhi. Ndi khou tama vho tshikene u rengeliwa ndi ene ano funa u bva mafhi, tshikoloni vho ngeno ndi ene ano kho tea u ndzhenisa. Zwino nda zwi vhona zwa uri tshikolo wa thoma ngatsho ndi tshone tsho no ṱanzwa vhusiwana ha bva, vhuḓabaḓaba a vhu ṱanzwi vhusiwana nga iṅwe nḓila thi koni u ṱamba vhuḓabaḓaba vhusiwana nga vhuḓabaḓaba ndi funa u to dzhena tshikolo ndi hone vhusiwana hanga vhu tshi ḓo kona u bva. Zwino nda zwi ita uri havha vhana ndi ombedzela ḽeḽo ḽa tshikolo hu na tshifhinga tshine nga dzi kotara nga dzi kotara kana nga dzi simister nga dzi simister ndi to vhidzelela ripoto nda ri a vha dzheni hafha vha si na ripoto ndi khou humbela u vhona ripoto. Ende a tshi ḓa na yeneyo ripoto ndi a sedza thi ndo vha ndi mudededzi mashudu mavhuya ahuna muthu ane anga mphura ndi a vhona uri ene hoyu o dzhia buḓo heḽi ende u khou balelwa zwi tshi ḓa hafha nda eletshedza hanefhaḽa kha. Kha vha wane dzi extra class, kha vha ye kha muthu o no nga mukene mukene ngeno. Tshiṅwe tshifhinga nda bvisa na tshelede uri hezwi zwine nda khou amba zwi bvelele, zwi fhedzisele zwi zwone.